Toga mengisahkan, Angku Nan Toga orang berketurunan bangsawan dan berpusaka tinggi, pergi berlayar mencari persyaratan untuk pertunangannya. Dalam tengah perjalanan, mereka tersesat dan hilang arah. Untuk menjadi petunjuk, digunakanlah pusaka yang dibawanya, yaitu meriam. Ternyata sasaran tembak mengenai jubah masjid kepunyaan Patih Maulun, ayah kandung Santan Batapih. Dan Fatin Maulun adalah mamak kandung dari Angku Nan Toga, yang tidak pernah pulang kampung sejak Nan Toga lahir sampai besar. Hadirin yang berbahagia, kita berikan aplaus yang meriah untuk Grup Grande Kabupaten Tanah Datar. Di Tanah Datar, barandai disusun. Gadang lawek, Di sinan sampai diam kami. 10 jari kami susun pado panonton. Nan basamo. Andai dimulai, indak lai. Mano sagalo niniak mamak nan saranak sabondong tibo, saruan kami nan kamari. Samego tumpuan puntiang, sariaik adaik nan bapakai, naga kapado nan basamo. Kami nak randai Tanah Datar, batipuah baruah tampek sasaran, di sinan tumpah darah kami. Banamo Santan Batapih, duo Situngga Magek Jabang, asa curito dari situ. Cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka alam Minangkabau, pusako urang Tigo Luak. Jo sambah salam kami anjuang, ukua jo jangko kok talampau. Barilah maaf banyak-banyak, randai tasagak anyo lai. Masuklah. Bismillah. Tangkap! Tangkap! Oi! Bocah! Sia tu? Aden! Sia tu di malam murah? Aden, Aden! Tunggu den bawah, Yang. Ampun, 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 ampun. Ampun, ampun, ampun. Indak ado tuntung, indak ado. Jadi, ada dulu. Sia namo ang? Salamaik. Oh, Salamaik, Ang. Eh, gana. Oh, betul. 3 bulan dah lupo, dah lupo, ah. Ya. Kadatang ni kamari ko. Iko dia juga. Ya. Manyapuik dari jam dia punya. Dari jam ke suruh dia ni ko. Ya. Nan punya. Nan kuniang. Di ma nan kuniang, kuniang ko? Anyo ditingga di ujuang tadi. Ujuang ma ko? Petak nan di ujuang. Ujuang ko? Yo. Kan jauah, Jang. Oh, jauah. Ambiak tu manyapuik nyo. Yo. Acak urang manyapuik. Ah, tunggu lah siko yo. Tunggu, ah. Yo, turun lah siko, ah. Yo. Yo. Niang. Niang. Niang, oi. Niang, go. Tahan, Niang. Oi. Buat dijapuik je urang nang, Pak. Yo, pintu ni nang buka. Kalau ndak mati yang ni. Jangan pakak, Dik. Ada lah kuih, Dik. Ai, pada lah kuih, apa ni urang tu? Badan di dalam pinjaro. Ah, ka baa nyo, tu? Eco makan. Ah. Makan, Eco. Ah, makan pulang. Dalam pinjaro. Sapanjang. Yo, makan dalam pinjaro. Ah, ka baa? Bila hadi mau urang. Ah, diam, Dik. Dik. Sampai bunuah nyo tak, wah. Capek titik ni. Ah, kabajian buah, oh. Ya. Wah. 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 Wah, wah, wah. Wah. Indak siap ang tu, boh. Saleo, eh, liang, eh, nyo. Mana saleo? Dek. Wah. Betul. Oh, banyak nang ini tu. Ah, tidak. Ini, ini, ini yang karih nama. Ini betul tak? Dua dah, kita lihat apa kata lah. Buah, yo. Agiah rajo! Agiah, agiah, agiah! Agiah rajo! Aduh! Hei, aduh! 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 Oi! Mati! Iya! Disuntiknyo lah! Ada raja dalam muko. Mana raja-raja di muko aja? Ada dalam kuruan dalam. Ah, ini di muko. Biar dia jalan, men. Mangadi cari kita urang. Mangadi dan pola penjaro. Mangadi ko mangadi sutik. Aduh. Masa ada lain. Udah. Cukup lah, cukup lah. Tapi sutik. Cukup, cukup. Lah, nanti, nanti cari. Lah, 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 lah. Woi, pocong, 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 woi, pocong di. Eh, woi, dah. Kamanyo? Kawan nak di. Bacuang matuang tu. Kamanyo? Lalu. Ini bahaya. Ini mantu raja. Tangan pajaku sangat kareh. Ini baru urang noleh. Awak cubo yang baduo. Ah, tu lah. Kalau agak-agak lari jua. Sampai nanti. Ah. Pasal nama kalau kalah lari. Tu. Lari, oi, anu lai, oh. Ngamu gadang dikit mah. Iyo kan ngamu. Duduk. Duduk, yo. Lagi ya. Lagi ya, Mek. Wah. Lagi, Tom. Taruh. Mati ya. Mati ya, Dek. Mati ya, Dek. Ampun, ampun, ampun. Mana dia? Ampun, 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 ampun. Akang, Pak. Langkah ko kali tujuah, lah puniang duo kali dapan, tangakan malah kato sabuah, utang tungga nan sampaian. Entah kali mandeh nai baok, untuak nan itam dalam puniang, malah kito bakito mudo, baliau agak barundiang, alah ka sanang ati kalian. Tapi bunuah budak, bah. Mano salamat nan jo ambo. Kok itu bunyi panikahan. Walau batibo baru tibo, imbau salamat dituikan. Manolah kawan urang Puniang, kawan sanasib sabagian, sakiro kito mangiriang, tongga iyo nanti-nantian. Kok lalai kito tantang itu, raso manaruah sio-sio. Kok bangih rajo urang itu, badan jo nyawo tantangnyo. Urang itam kawan setia, kalau baitu bunyi kato, antah